Akıllı otonom araçlar inşaat sahalarına da sıçradı. Karşınızda otonomun gelecek yüzü olan Scania AX-L. Henüz konsept olarak lanse edilen Scania AX-L üzerinde taşıdığı dinamiklerle geleceğin çeşitliliğini gözler önüne seriyor. Otonom sürüş teknolojisinin binek otomobiller kadar işin ağır yükünü çeken kamyonlar arasında da hızla ilerlediğini böylece görmüş olduk. Bu alanda önemli çalışmalar yürüten Scania, AX-L adıyla tanıttığı geleceğin marka vizyonunu gösterime sundu. Araç, sahip olduğu tasarım yüzüyle de akıllarda yer edinecek nitelikleriyle dikkat çekiyor. Modelle ilgili yapılan açıklamalar arasında en dikkat çekenlerden birisi güç olarak elektrikten faydalanılmış olması. Gücünü yenilenebilir kaynaklardan üretilmiş biyoyakıttan alacak bir içten yanmalı makine üzerinden de yere aktarılacak olan AX-L için gelecekle geleneksel arasındaki bir köprü benzetmesinin yapıldığını söylemek mümkün. Aracın farklı noktalarına konumlandırılan kameralar, radar, lidar ve GPS sistemleri sürücüsüz işleyiş sırasında makinenin temel destekçileri konumunda. AX-L marka mühendislerinin yeni sınırları deneyimlemesi adına kilit rol üstlenecek. Önümüzdeki süreçte bu karakteri farklı inşaat ve madencilik sahalarında görmeye hazırlıklı olmakta fayda var.